marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni sema tu mai na Vakadromusiga ena yakavi vinaka nikua. Ena porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Red Cow Powder Milk. Io. Kei na igunugunu ni menisini nei cei? Pacific Energy. We are who you are. Na vakanuinui vinaka ena mataka se na yakavi nikua, men. Io. Ya gona na ca ni yadra mataka. Io, io, io. Ena yakavi nikua, vei Bese. Io. Vakabula tiko vei Bese, na vale Bese na dau sema tu mai. Right. Kei na dau viritaka tu na video qo e maliwa. Koya ga 100 meter na Coca-Cola game. Qori. Eunice Bese. Qori. Isa lei. Qori, rau veiyacani ga. Rau veiyacani ga, e? O Eunice ko dau cici dina, io, ko qo ko dau qasi. Sa dina. O na itokani Mika Qalobula. Rocks Nabuta, ouch mama. E qo de Messi kakaya. Ai, lesu tale mai Nausori. Ei. Io. Iko dua na ka na cakacaka sa tu vei iko. Sa tu cakacaka. E gona mo dau kila tu kina e Viti Levu. Io. Na veiwekani qo yadra mai na veimama ni 3. Io. E veiqaravi na vakacabe-siga. Io. Mai lai cakacaka sara tu yani. Suka na 9. Io. Tekivu tale Nausori. Nausori. Mai Nausori. Suka mai na 5 mai tu tale qo. 6. Oi, iko mai tosotaki kemu isau. Io. Na kemudrau isau kece na sule mai. Io, na veiwekani, o mai Kacadua se gole tale tu ga vakacakacaka. Io. Na tabana ni veiqaravi tu mai Savara. Veiqaravi tu mai Savara, right. O koya Tua, Tua, Tua koya. Io, ni yacana ga o Tua. Io, Tua, isa, Tua. Io. Vinaka vakalevu na cakacaka vakaukauwa. Io, io. E? Maroroi na bula, maroroi na bula, gunu wai droka vakalevu. Kaya vei Tua, Tua, au sa vakamuria tiko ni qo na moya ni yavamu. Isa. Ena sega ni rua na watiqu, tukuna. Ai, cava, cava? O Tua. E cava o Tua? E taleitaka tiko ga o koya na tiko mai yasayasa vakarau, au sega ni kila baleta, e? Io, io. Katakata tiko na draki. Io. O koya via lai dreu. Dreu, e? Dreu vaka na cava? Dreu vaka na vi. Vei kemuni na draiva kece sara ni basi, vinaka vakalevu na dau on-taka tu na 92.2 FM. Right. So ra qoqolou tiko, ra dredre lo tiko, baleta na cava? Dredre Ga Mo Cegu e vakacegui ira. Io. Ena veigauna kece sara. E, vakanuinui vinaka tu vei ira na gonevuli era sa mai dabeca oti nikua na mataka nikua na nodra pepa ni veitarogi na Year 13, e? Na Fijian, na Urdu, na Rotuman. Na Rotuman ena mataka edai. Sa vakanuinui vinaka na vakanuinui vinaka na Hindi. Ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara na cakacaka vakaukauwa. Io. Vakacaca mada na mua ni veitarogi. Physics tale ga oti na yakavi qo. Physics na yakavi? Io. Tiki oti sara ga? Oti. Sa dina. Au na vakavinavinaka tiko. Iko physics? Au physics tale ga. Sa dina. Au vakavinavinaka tiko na tabana ni vuli ni koto mai na kalasi ya, na Urdu, na Rotuman, baleta me cava? Io. Me vakadinadinataka na noda real identity. Right, right, right. Kena ibalebale vei keda na tauri iTaukei. Na veitarogi nikua, vinaka vakalevu na gugumatua. Right. E, vinaka vakalevu vei kemuni na tabana ni vuli. Na cava era dau yadravi ira tiko na gonevuli? Supervisors. Security. Teachers. Kei kemuni kece sara na sema tiko mai na siga nikua, thank you so much. Na vakanuinui vinaka tale tu ga na last bus ni Lomaivuna. Io. Vei kena draiva e Mosi. Donu vinaka. Vinaka vakalevu turaga tau na igolegole cake qo. Pasitaka qo na qali, na vatuvula, na qali. Io. Na igolegole cake, na waqa bena. Na waisomo. Segai, oi, oi, oi. Tale qori. Oi, oi. A pasi mai Lomaivuna, mai na sector 1, sector 8. Me yacova sara ni Vunidau. Right. Sa dina. Vakabula tale ga na loma ni basi ni Intercities. Vakabula tale vei kemudou na igolegole tiko ki Vatukoula qo. Me tekivu yani Suva, Nausori, Korovou, gole yani Rakiraki. Sa vagole tu na vakanuinui vinaka. E cava me taroga kina iko na noqu gonevuli? Sega, baleta ni ko a physics tale ga. Sega, o yau. Koya accounting. Accounting. Koya accounting, e? Io, koya naba ga. Au qai kidacala dua na. O koya tauri physics. Qai va me cross vaqo accounting. Au qai kidacala na noa sa. Crossbreed. Sa postaka tu dua noqu itokani na Facebook. Io. Vinaka accounting. Io, io, io. Vakabalebaletaki tiko mai vei au. Io. Au vaqo, au na gone ni noqu accounting. Io. Ko ga ya, mosi ga na ulu i qasenivuli na rogo levu ni calculator. Io. Koya, na veigauna kece e dau caka kina na bose levu ni AGM i loma ni koronivuli. Io. Koya na vanua na taro accounting ya. Io. Toka tu ga vata kei dauniyau, na wili sede. Io, yali kece na sede. Vaqara ilavo. Kua ni vinaka tale ena yakavi vinaka ni saka ni tukuni tiko na veitarogi. Iko primary school mai vei? Lodoni. Secondary? Lodoni ena Tovi. Io. Saint Vincent's College mai Vau, Civuli, Vale, Marist. Qai toki tu tale RKS. Io. Oi, ko me sa nomu kece ga? Io, sega, vaka i noqu, dua noqu momo mai na koro. Koya e dua na siga, rua na nona koronivuli. Dua na siga. E rua na nona koronivuli. Ai, o cei na momo? O noqu momo Levani, rau bula saka Dabao. Sa. Au na vakabula. O cei na? Momo Levani. Dabao. Oi, Dabao. O koya vuli, o koya vuli mai Ratu Filimoni Loco. Io. Ratu Filimoni Loco ni se bera na Lodoni Primary. O sa momo qai talanoataki koya? Io, keirau qai tu. Oi, sa vinaka. Suka mai na o koya mataka lailai, keimami dau lako vata. Kono keitou na Lodoni Primary, lako sara ratou na Ratu Filimoni Loco. Ni viavia levu dina o iko, e? Na gauna sa siga levu vaqo, raici au sa tu bale tu momo. Keitou sa kacivi koya sara, "Momo, mai, iko na liu na koro." Taba vata. Io, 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 warai ni dau tu mai na koro. Tara mai. Gole na momo, keimami lai qito, qo na qito buka. Ko me cici vaqo tara na. Io, io. Toa na yalewa, toa na tagane. Io. Oi, na bici. Io, na bici qori. Na, o sa baci, o sa qiri na limu sa tekivu na vuli o Jisu Keriso. Momo, dua na desi, dua na biu, keitou da vuli vata tu. Qai record momo i Viti kei vuravura. E dua na siga, e rua na nona koronivuli. Keitou qai suka vata kece vata. Ia, mo yawa, e? Me lako sara o prefect, vola na yacana talking times 10. Se ni prefect o yau. Pa momo, daru tiko loma keitou uniform blue, o momo grey. O prefect. O tua. Se dua na sa ni prefect, e lako mai. Turaga kei na marama, keitou na qai tale vaka ni vakamalua ena dua na gauna lekaleka mai qo. Se na volai tu vei cei na neitou FNPF kece qo. Ena veitokoni vinaka ni Red Cow. Full cream powder milk. Vata kei Pacific Energy. We are who you are. Ni bula vinaka tale turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki tale ena yakavi vinaka edaidai. Io. Qarauna dio. Ka keitou vakabauta, ka keitou vakabauta ni kemuni sa gunuva tiko na sucu qo. Na Red Cow. Full cream powder milk. Eda vakavinavinaka tale tiko ga vei Pacific Energy. We are who you are. Na loloma na meke. A lesu mai na sikoa. Da vakalevu sara sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Levu o sa dau lai vagunuva sara toka na nodra lori. Io. Ena gunugunu ni menisini ni Pacific Energy. Au nanuma me sa vagunuva na waiwai. Me mate. Io. Ia, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Talanoataka mada na talanoa iko talanoataka tiko mataqali. Au na tekivu ni noqu cakacaka. Io. Au a lai vakacuru lavo tu qo na FNPF, e? Io. Na musu mai vei na kequ isau. Sega ni vakacuru lavo, automatic. Au sa veitalanoa tiko kei dua noqu tavale na siga nanoa. Io. Ka ko i tavalequ, au noqu FNPF, au vola tu vei neitou na. Ui. Au tia, na gauna sa sucu mai kina o rau na luvequ. Io. Au sa wele tu ga o iko. Io, au sa qai vakasamataka meu sa na vola noqu FNPF vei rau na gone, baleta de na qai lai vakawati o neitou na niu sa mate. Io. De na qai lai vakawati o neitou na, qai kerekere na ratou o rau na luvequ, sa sega ni dua na ka e soli mai. Io, io. Au sa mai wali tiko i tavale. Io. O se bera mada ga ni o mate, o sa lai leqataka tale tiko na vakawati ni watimu. Io. Me cava? Ka ko sega, na FNPF sa dodonu ga me volai vei rau na gone. Io. Cava nomu rai, me volai vei na, io, kena volai vei rau na gone, ke volai vei rau. Se nomu kawa me rau volai vei ira. Ni volai vei rau na gone, rau yalewa. Raica ka rai tu. Vakaukaua me dua na tagane. Iko vaka rai tu mai na noa. Sega, dina tiko ka rogoci koya, rau cava? Iko ni volai vei rau na gone, rau yalewa. Io. Io, ya mo na vakaukaua me dua na tagane. Io. Au sa kerea tiko na. Kevaka e katolu tale qo. Io. Ke yalewa, iko saga tu ga, saga tu ga me yacova. Qori ga me baci. Qori ga me baci ogaoga na voli diaper. Ia, ya na ka ni veitalanoa vinaka, e kemudrau na turaga na ka ya automatic ga, e? Io. Ni sa na volai vaqo, kevaka iko vakawati, spouse, iko sa na volai kea. Vata isa tu ga. Na watimu. Io, cava na ka ko tukuna vei kedaru? Io, a cava? Eu na noqu FNPF au vola tu vei iratou na gone. Ia, raica. Se bera ni vola, au sa qai tuvatuva tiko mo vola. Ni se vola tale sa vei nomu. Ni rogoca tiko na nomu ivakamacala. Io. Au via vola toka vei rau na gone. Baleta au se biu ga se tiko cakacaka se cauravou, e. Io. Au vola tu vei noqu sis. Totolo sara na bawati. Vata kei noqu na ivale. Io. Oh, io, okay. Oti ya sa mani au sini veisautaka sa qai se cauravou tale na solisoli. Sa qai nanuma tiko mo sa na qai biuta. Io, se bera ni biu. Io, sa noqu cavuta sara ga qo, sa qai vaka au vakin mo kida. Io. Sa iko vinaka tiko na boy? E tiko na boy. Rua, rua na boy. Rua, e? Au kere ko tiko na me tukuna mada me dua na technique. E, vei, me kukua na technique ko rai tu na live. Technique ni boy, e. Au rogoca tiko ni o taroga tiko e dua ya, na technique me dua na boy. Io. Na ka tale ga me sa dau veitalanoataka. Io, ka dina. O yau, na noqu vakabauta o yau, kevaka au vinakata mo vakaluveni tagane se luveni yalewa. Io. Eu, e lewa tu ga mai cake. Ka dina sara. Mai cake lewa. E so dau tukuna me na ivukivuki o yalewa beka me vaqo, e se vaqo, sega. Vaqo. O ka ga tiko mai cake lewa tiko na yalewa se tagane. Io. O yau mada, eu na noqu tekivu noqu veitau vata kei neitou na o tinai Debora. Aha. Sa dede, keirau sa veiyabaki 15 beka ni rau veivosaki tu mai. Io. Me yacova sara keirau mai vakamau vakamatanitu. Io. Ra vosavosa na wekaqu. Aha. I Roko, e? Iko na gauna cava na qai vakaluveni? Ko valuvenitaka na yalewa qori, ra vosavosa. Au qai dua ga na noqu sau ni taro vei ira. E dua ga e lewa i lomalagi kei vuravura. Io. E lewa kece na ka. Kevaka iko berabera tiko nomu vakaluveni, vei kemuni na veiwatini ni rai tiko qori. Io. Ni kakua ni leqataka na nodra vosa era na wekamuni. Right, right. E au na kena vakadinadina bula, sa rua tu qo noqu kati, baleta na cava? O koya ga e lewa tiko, da bobo mada. Keimami. Sa rau me dua nomu boy, au sa sai tiko na mataqu. Rau sa concentrate na. Io, sa rogoca ni kakua ni yalolailai. Io. O koya e lewa tiko. O koya na lewa, na solia na yalewa, solia na tagane. O yau sa vo tiko e rua tale na tagane. Io, ni sa soli rawa. Ni sa soli rawa, na matana vakaleweletaka tu kina, me sa. Siga vaka iko, lima na nomu account ni Facebook. Io. Sa lima ga, sa lima gone. Io. Io, lima ya na lai vaqara gone. Turaga, rerevaki. Io, ko dua tani, dua tani o koya. Me lava me wase na nona veisaumi. Koya qo kakana, koya qo sau ni rede, koya qo sau ni bili, koya qo sau ni maintenance. Io, ko teni vale. A qai cava? O cei? Ko dau raici au mai vaqo. O sa vaqo, o cei sa vosa mai qo? Io, ya na itukutuku vei kemuni na veiwekani. Vinaka sara ga. E balavu tiko beka na noda tiko vata, sa ra vosavosa beka na weka. Io. Ai, vacava vei kemudrau? Io. Vosota tiko. Io. Ena dua na gauna, io, ni na solia o koya, ena rairai vinaka kece sara mai vei ira era sa lako oti mai. Donu vakavinaka. Turaga kei na marama, dua tale mada na noda cegu lekaleka, da vakavinavinaka tiko vei Red Cow. Red Cow Powder Milk. Kei Pacific Energy. We are who you are. Ia, vinaka vakalevu turaga na marama, cauravou na goneyalewa, vei kemuni na noda ni veitokani voli mai vanua tani ena live Facebook page ni Viti FM. Donu vinaka. Bau tale ga kina ena retio na 92.2 FM. Alright. E kamica, e kati, e sega kina na macake, na sotavi nomu gagadre, o na vakila na vakacegu, na iserau ena lutumi iko, baleta na vakacegu, dau tukuna ga vaqo ratou mai Gola, na gauna sa caca bolobolo tu kina na dakai. Io. Tarai tu vaqo na talevu ena screen, raici tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Qai vakaraitaki tu ni vei ira na meca. Cava ra qai tukuna na meca? Tukuna na meca, dou vola, dou vola, dou vola. Ia, na veiwekani, na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Io, io. Ena veitalanoa ni, qo sa rua noqu touch. A rai ga ni vaqo ratou na yaca, sa vaqo na dakai, sa vaqo na maratou. Io, biu mada na dakai, sa dredre mada. Io. Io, ia na baleta ni nodratou vaya tiko o ratou mai Senai. Baleta ni ra marau tiko. Right. Kila, ka bibi ni da marau mai yaloda. Io. E so. Ka bibi ni suka tu na cakacaka qo, au tse levu era na cudruvi tu. Mai vale ni cakacaka, sega ni oti tu na project. Sega ni oti tu na ka dodonu mo cakava. Incomplete, e? Au sa dau wasea wasoma tiko na itukutuku. Ko sa ga qo ka tu kina. Ko dau kauta mai topic vaqo, gone tagitagi na gone qo. Io, na veitalanoa ni solisoli, e? Donu vinaka. Qo au sa mai rua noqu kati qo. Io. Au se sasaga ga. Se sasaga ga. Sasaga tiko, baleta qori na blessing. Io, man. Ia cava o weletaka tiko? O James sara ni vakaraitaka mai ko koya na ivukivuki kevaka mo cakava me rawa ni tagane. Io, ka sa tu cake mada. Io, au sa tukuna ga mai, au sa tukuna ga vei kemudrau. Io, cava tukuna. Au sa leqa i cake. Cava tukuna o Russian girl? A? Ka ga koya, o dua na yalewa, ka rau, au wasea tiko vei koya na itukutuku qo, ni rua tiko na gone yalewa. Au vinakata tiko me dua noqu cauravou. Io. A kaya koya, i. Sega, rau lako rau ni dua soli advice, e? Io. Soli WhatsApp. Au kere, au kere vakasala tiko, qai kaya vei koya na yalewa o Russian girl qo. Pauline, bula vinaka. Kaya koya, i, na kai noqu. Io. Qori e rawarawa. Kaya koya, i kai noqu. E rawarawa. E rawarawa sara kevaka e vinakata mo dua nomu tagane. Au vaqo, e cakava cava? Koya na gone yalewa, kaya koya. Io. Qori, vei keimami na na kemi me tiko ga i cake. Au vaqo, e cava ni maqe vaka ni. Kaya koya, qori me kaya vei nomudou na me tiko ga i cake. Au vaqo, e cava koya e maqe me lili. Io, ena itukutuku mataka nikua, vei kemuni kece sara na vakawati vou, vei kemuni na veiwatini, na boyfriend, da veilomani vakalevu, da vakaukauwa tiko, me rawa na solisoli. Tiko na mada, vei. Tiko na Pauline. Ka ga Pauline. Kei noqu. Kevaka ko vinakata dua me dua na cauravou, me dua na luvemu tagane. O kemuni na yalewa me tiko ga i cake, ka vaka, kemuni na mani. Io, na itukutuku na mataka nikua, sa na yakavi edaidai. Vakanuinui vinaka vei kemuni. Iko vakavuna tiko. Vakavuna tiko. Au sa vakavuna ga qo, io. Dou sa mada mai kere dua na gospel song. Au sa vaga vaqo, i Russian girl. Io, io, io. Se Pauline. Au kevaka kere tiko ga i cake na yalewa. Io. Au se cegu oca tiko ga. Io, vakanuinui vinaka tale vei keda. Levu vei keda na dau vaqaqa. Oi, e cava da vakaluveni na yalewa tiko ga kina. Io. E sega tiko, da dau veiwaseitaka. Io, dina na ka tukuna o Dems. Au dau vata kei koya na ka kece lewa ga. Io. Na tamata vakalomalagi. Qori. Io. Baleta o koya e nona, e na ka bibi. Io. O koya e bulia na tamata. Right. E balebale, kevaka sa solia vei iko e dua na tagane se dua na yalewa, e ga mo na ciqoma tiko. Io. Baleta na isolisoli talei duadua ni Kalou, o iko vata kei au. O, ni tou na sa kunekune tale tiko. Oi, ya, right. Ko na ka tukuna tiko. On, on, my boy. Sega. Na, sa kunekune tale tiko. E sega ni kunekune ni tiko na gone. Gole drua. Koya e kunekune vakalako na idili o. Oi, right. Dau veiqaravi. Aha. Dau lomani au. Io. Dau karoni au. Io. Cava tale? Lomani iko vakacava? Solia vei au na gone. Okay. Dau veikauwaitaki. Right. Ya na kunekune vakalako ni dilo. Kila, e vei keda na cauravou. Da digitaka e dua na yalewa e lomani noda itubutubu. Donu vinaka sara. Da digitaka e dua na yalewa ena lomani keda. Right. Kakua ni digitaka wale tu ga na yalewa. Io. Me lako tu ga yani me lai vakaukuuku tu i vale. Vaka mada ga e digitaka. Donu o koya, e digitaka o koya, donu na momo vinaka, donu momo sinu. Momo sinu, io. Noda ka qari mai Togovere. Ko qo, io. Digitaka vinaka donu momo, momo wili. Momo wili ko tiko mai Rakiraki. Io, no. Isa, vaka qiri mai na mataka ni. Qiri mai o koya, isa. Tukuna o momo wili, qo vei kemuni na turaga kei na marama ni sema tiko mai na. Oi, qiri mai o momo wili, ka koya, ei, au tale ga dau tiko i vale vei Demi, sa dau tiko ga i cake. Io. Oi, a qiri mai o koya, sa vakaraitaka tu mai o koya na itukutuku. Io, io. Na vakarau tiko. Io. Na vakarau tiko, sa vakarau, sa kunei tiko e dua. Io. Sa na vakarau lakovi qo. A vakarau lakovi qo. Sa rauta mo sa vaqara kemuni na tiko. Io, sa me tou sa na lako vata. Io. Me dua vei kemudrau me sa na lai dabe. Cabocaboraki. Io, me dua vei kemudrau sa na lai dabe i cake. Io. Vaka me sa na lai nodatou qase. Io. Sa lai. E, qai lako ni, lai qaravi tiko. O sa qai lako ni momo wili, sega ni dua na yalewa tiko. Io. A dabe sara tu ga i cake dua vei keirau. A lako ni, lako i Mika vei momo wili. Io, tisi, ia. Turaga kei na marama, sega ni dua tale mada na cegu lekaleka. Io, smile mada, rua, tolu. Right. Na vakavinavinaka levu na veitokoni vinaka ni sucu gunu maleka na Red Cow Powder Milk. Right. Kei na gunugunu benisini ni cei? Pacific Energy. We are who you are. Vinaka vakalevu turaga na marama, cauravou na goneyalewa, iwatiwati ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena segment qo. Sa via suka vakatotolo. Sa vinaka sara na toso. Ia, vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada, right, vakabibi tiko na veitokoni kabani e rua, Totoka Talei Serau, Cagilaba. Donu vinaka. O cei sa cagilaba? O BABA Baba. Red Cow Powder, full cream milk powder, kei na igunugunu benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ni o suka mai na cakacaka, ni o suka mai na cakacaka nikua, dua na ka bibi mo, io, kevaka iko tiko mai vale o sa liu. Correct. Kakua ni yaco ga yani o sa vakacolata mai vei nomu daulomani. Io. Se vei iratou na nomu lewe ni vuvale, na icolacola. Me cola tiko. Vaka mo sa kaseti koya. Io. Se sa kaseta mai dua, se na bili sa tu qo. Io. Lako mada ga yani na presa ni cakacaka lesu yani qori, e gadreva na vakanomodi. Right. Na veitalanoa, na ulutaga vinaka. Io. Kevaka mo sa presa tu yani job lesu tu yani, wawale tu yani. Io. Qai curu tale mai so tale na ulutaga, na bili tu qo me saumi. Donu vinaka. Na vale me saumi. Na loan me saumi. Right. Na kakana se bera tu ni buta. Oi lei, o ratou na gone qo, me bibi tiko mo yaco yani, dau veikidavaki mada ga, isa, na watiqu, vinaka vakalevu. Right. Donu vinaka sara. Vinaka vakalevu. Drau dava mada, drau wilika na kava ni vale, na ua ni kava. Relax mada. Relax na vakasama. Vakabauta tu na ivakasigalevu. So sa lesu tu mai vaqo, me sa suka tu yani vaqo, kevaka o sema tu mai vale. Sa sisili, uku rawa tu. Lasa ni kidavaki koya. Io. Isa, na watiqu. Right. Rairai vinaka o iko. Io. Kila dua na tukutuku dina, tukuna mai kila dua na siga, e? Io. Vei keda na marama, da dau suka ni vaqo ira na ta. Uku vinaka tu mada ga. Right. Kidavaki ira, baleta na marau na nodra cakacaka tu mai, ke ra oca tu mai, era raici iko vaqo. Io. Era na vaga vaqo. Mo ili na. Rumu. Io, cava, wili kava. Dau levu vei keda, dau uku ga ni da sa qai na vanua ni cakacaka. Io. Vakabibi ira na marama, me ra qai na soqo. Uku mai, sa qai no ta. Me raici iko tiko ni o nice tiko. Me vaka ga na nomu uku ena imatai ni gauna drau a sota kina ena ruku ni vaniniu kava. Qiri mai Mama Wili. Sega, qo na italanoa ni nona lako sobu na macawa sa oti. Kaya na Mama Wili, dina taucoko na ka tukuna o Dems, ni ratou a lako vua na dua na kava barrel. Io. Tukuna o Mama Wili, na kava barrel ya, e a volata sara tu ga qori o Dems. Na kava dau bula, iko cakava tiko, e? Io. Tukuna o koya, se mo mai talanoa lasu tiko vei keirau. Io, qo sa qai ka dina qo. Tukuna o koya, sega, au lai dabe toka. Me vakaoti mada ga, me rau qai kila e dabe tiko i vei na italanoa. Rogoca. E a volata o koya, e a volata na kava barrel na kukua ni nona danisi tu. Demesi. E? Ni curu i tuba o Demesi qai curu mai sa buno. Curu i tuba qai curu mai sa buno. E cava, e lesu mai na start jam. E na itukutuku lekaleka ni Mama Wili. Ena veika e cakava tiko na gone. Qori e buno tiko ga na nona rogoca tiko na qiri me lako yani, vakatotolo mai, iko sega ni yaco mai, keitou i Maniava. A ratu na, isa, au na nanumi iratou vakabibi na boys mai Maniava. Right. Vei Nimomo Salu. Bula vinaka, Nimomo. Vata ga kina vei Mosi, vei Mekoki. Niha. Vakabibi tale tu ga vei Ju, right, vei Niha. MK. Io. Kei Simeone, right, vaka tale ga kina vei iratou kece sara na boys. Dou bula, dou bula. Eratou sema tu mai vei Jack. Io. O Aisu, koro na lalakaci qo, koro veiqaravi tu ena bogi ni siga. Na vakanuinui vinaka tale tu ga na koro vakaturaga o Nayaulevu. Dou bula, dou bula. Mai Tokaimalo Ra, Vunisea, Vuniaumunu. Io. Kei na veikoro ra gole sobu ya. Right. Me yacova tale ga i Maniava na madua vei nodatou karua, o Ati Sinate. Io. Tavaledatou Sinate vei nodatou karua, o John Pateaki. Bula John. Karua, io, vinaka vakalevu. Siga ya sa sobu yani. A vaka mai qo ko vei au. Karua, dua na bese yani, au sa vaqo karua, karua. Au lesu tu mai qo me dreketi, dreketi na lawa. Io. Au vaqo vei koya, au lesu tu mai qo, tavutu sara tu na yaqona. Niu rogoca tiko na turaga qo. Io. O karua qo, dua na ka ni sa vesuki dua rawa e loma ni vale ya. Misi. O, sega ni dua na vanua drau bula rawa kina. Io. Rogo. Io, cake. Ni sa dau yaco yani, me sa dau yaco yani Maniava. Sa ra qai dau cakava vei koya na tava na, o ratou na taciqu, e? Io. O ratou na tavale keirau. Io. A qai vaqo o ratou na tavale, me sa dau gunu yaqona tu, sa kila sa mokulaki na yaqona, sa sivia vei koya na yaqona. Kau mai sere nona ose qai cemuri. Ni o dau sala ose. Sa dau kube mai na yaqona me qai vaqara na ose. Ia, ka ratou dau cakava na tavale mai Maniava. Sa dau kube tu mai na yaqona o karua qo. Io. Vaqara nona ose, cake ra. A dau ravi ga vamalua dau mimici ya. Moce. A kidru. Kidru vata tu, o kidru vata tu na tatara. Na cava ga lai caka, na cava ga lai caka. Oi. Sa karua. Kidru ya mataka. Io, mataka, me cava? Matamata? E vosota. Oi. Na yaqona sa cakacaka. Sa, na vakanuinui vinaka levu ena vuvale na Waiviluri vua na gone marama na Tui Ba. Ena vula ni kena lai qaravi na neitou soqo ni vasuka qele na siga nanoa vei tavale yaga. Io. Vei kedatou na neitou vasu. A totoka vakaoti na kena qaravi na soqo ni vasuka qele. Right. Dua na ka au siqema na veiwekani. Mai, mai. Vuqa na gauna ni caka soqo vei ira na dau veiqaravi ena vatuniloa. Sa lelevu o ira na qase era tu tale tiko na medra yaqona na gone. Io. Sa lelevu o ira na turaga ka dodonu mera sa ravi tu na veilalaga, mera sa qaravi. Io. Era sa mai qarava tale tiko na noda cakacaka na cauravou. Right. Tukutuku qo vagolei tiko vei kemuni na tiko mai na koro, vei keda na cauravou. Io, io. Sa dodonu na gauna qo meda sa veiqaravi vei ira na turaga loma ni bolabola vatuniloa. Emeni. Sa sigi nodra gauna na turaga mera qarava tiko na yaqona vei keda na veiwekani. Se cava nomudrau rai? Donu vakavinaka. Vei keda na cauravou, kaukauwa na yagoda. Io. So sa vaqo, ei. Io. Keitou sa veiqaravi tu ga na lovo. Io. Ei, keitou sa vasaqa tu ga. Io. Na veiwekani, kevaka iko raica vanua na veisoqo kece. Io. Na weka dina e tiko na loma ni vatuniloa. Right. Ko ra lako tu mai na veivanua, ra turaga na nodra veivanua. Io. Eda sa, au dau, kila dau rarawa na yaloqu, dau mosi. Mo rai vaqo, mo sa tu dua na qase me tu yani na memu yaqona. Io. Kila? Vei keda na gone lailai qo dabe tiko. Dabe toka. E, vakaomo. Se cava nomudrau rai? O yau, dua na yasana, au dau vosoti au na turaga. Io. Au sega ni dau rawa ni veiqaravi na ka vanua, rawa niu tu ga na vanua ni valenikuro. Io. Veiqaravi, mo veiqaravi valenikuro. Baleta au sega ni soti sara ni dau gunu yaqona vakalevu. Iko valenikuro levu tu. Au sega sara ni dau gunu yaqona vakalevu. Ka na vuna au dau riba, au sega ni dau lako kina vakalevu i vanua ya. O yau, dau noqu meu, dau vaka me dau. Qori qai na momo macala tiko i au, se dau ga na tukutuku lekaleka, sivia na vaqaseqase. Io, ka dina. Io, na vaqaseqase ko tukuna o tua vei taci. Taci! Sa vaka sa sivi tiko i vei na mo vaqaseqase. Sega, dau vaka. Kila dau ka musumusu va, mera na yaco na vulagi na koro. Io. Da qai raici ira ga na turaga ra tu na vanua ni veiqaravi. Io, qori ba me vaka dua na qase mai na koro ya. Sa ra caka tiko vaqo na gunu yaqona, qai sa ra vakarevirevia tiko na gone. Me qai ra caka tiko na tua, a bogi levu mai na vanua. A tukuna o koya, ei, dou toso mai se dou ciko na memudou bilo. Ia, na bolebole vei keda na cauravou, au kerekere, da lako i vale nikua, da lai vakasamataka na itukutuku qo. Donu vinaka sara. Vei ira na turaga, vei ira na qase cake vei keda. Io. Sa rauta se sa, me sa ra kua ni veiqaravi ena loma ni vatuniloa. Sa gone ni nodra ravi qo. Qori. Era sa oti na gone ni nodra veiqaravi. Kua ni toso tiko ni ligamu, ka sa voleka tiko. Vakaukauwa, veiqaravi yani, qarava na cakacaka vakavanua. Dua na ose se ka lailai ga sa tekivu susu tu mai na dua na loma ni koro. Oti ya sa qai vaka me ra sa manoto se ka lailai ga. Sa leqa nona na, e yaco mada ga na gauna e soli ga vei koya na sucu tavaya. Me dau gunu kina na ose qo. Sa vaka me ra sa veikilai tu. Dau wawa voki tu loma ni koro na ose qo. Vaka me sa nodra pet tale tu na loma ni koro. Na levu ni nona manoa. Ia, dua na turaga, koya na gone bula vinaka kina taubale vakadonu. Na gauna sa mateni kina o koya vaka me sa kalai roro sara ga, sega ni lako vakadonu. A vakatatua na ose. E mateni bibi. Vaka ra sa polo qori. Io. A mateni bibi, sa dau vaya na lakolako. Io. E rua na cauravou, vaka me rau ka lari kini tu, e? E loma ni koro. O rau na nodrau cakacaka sa vakatabui na bose vakoro me kakua ni dua qai vodoka na ose. Io. Baleta na ose qo ni manumanu, e? Io. Na lakolako na vakacalakataki dua. Na tekea, na vo, na mavoa. Io. Sa qai dua na siga rau. Ni manumanu. Rau pasi mai sa vaqo nikua. Kedaru me daru lai ladeva mada na ose. Daru vodoka mada. Ko ni kauaitaka na vosa qori. Daru on ga. Daru kua ga ni tobo. Io, donumaka toka na 1 na kaloko. Sa rogoca rau na. A cava? Na ose. A rogo mai na rorogo ya, a kila rau, sa tu qo koya, a bali toso mai qori. Me kidacala daru sa ladeva. Set, vakarau. Rau tu ga ni rau lade. Rau sa rai vaqo, rau sa rai ni sa taubale tu mai na ose. Rau ladeva. Rau kidacala, rau lade ni vaqo, sa rogo na wailei. Oi! Mo sa vaqaqara bula o koya mateni tu mai na. Rau nanuma vakadua tu ni o koya taubale tu mai qo sa o koya na ose. Sega ni kilai, maca tiko mai na yaqona. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu. na mai cava tale ga ena yakavi vinaka nikua. Kemu mai na gauna qo, au sega vakadua tale ni attend-taka dua na bose vakoro. A best tale ga ni matai ni noqu sere vaqo. Io. Ke sa matai ni lako ga vaqo. Vinaka ni rau ladeva dua na dakuna. Io. Sega ni rau ladeva sara na jibina. Jibina. Vinaka sara na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Powder Milk. Io. Kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Na itokani. Mika Qalo, bula qo. Box Buta, ouch mama. E qo Dems. Ni vakacegu. Ni kalougata ni marau tiko. Mataka e.